Maanigooq nunatsinni imminut toquttartut amerlasoorujussuupput ila. Allaat nunarsuarmi rekordiliisarluta. 2006-imi nukaga 15 ukioqarluni imminornikuuvoq. Der er mange, og jeg ved, der er rigtig mange i det grønlandske samfund, som kender familie, som har mistet, og selv har mistet, vores venner har mistet nogen. Det her, det er ikke kun vores lille problem, det er et reelt samfundsproblem. Sooruna imminut toquttarneq inuiaqatigiit kalaallit akornanni taama ajornartorsiutaatigisoq? Patsisaasinnaasoq assigiinngitsorpassuarnik tunngaveqarsinnaavoq. Imaliallaannarlu inernilereerlugu akineqarsinnaanngitsoq. Uanili aallakaatitassiornermi siunertaraarput imminut toquttarnerup ajornartorsiutaanerata oqallisaanerulernissaa ajornartorsiutip annikillisarnissaanut suleqataanissarsi kissaatigalugu. Oqallinnissami inuit isumassanik tunioraasinnaasut uani aallakaatitami takullugillu tusassavagut. Arnaq inuusuttunnguaq pinnersoq ingerlalluarpasittoq imminorami. Taava niviarsiaqqap 14-inik ukiullip assut paasiuminaatsikkamiuk. Taava imatut aperigaminga: Sooruna niviarsiaraq taanna arnaq inuusuttoq imminormat? Takuara inupparujorujussuit peqataasut, najuisut, ilisaalermat biilerpassuit inuppassuillu takuakka. Taassuma arnap inuunerata nalaani sumiissimasunukua? Pisariaqartitsinerata nalaani. Taanna apeqqut assorujussuaq eqqarsarnartippara. Vi ser jo også desværre, at når et ungt menneske har valgt at tage sit eget liv, så er vedkommendes venner eller familie, de unge mennesker deromkring, de begynder også at have den tanke om at tage deres eget liv. Og det skal vi være bedre til at tage hånd omkring med det samme. For selvmord, det smitter. Isumaqanngilanga imminortarneq tuniluuttartoq. Kisianni nalunngilara sunniuteqartarpoq. Aamma periarfissatut isigineqalersinnaasartoq ininni. 2015-imi inuit imminnut toqunniarlutik siorasaarisimasut politiinullu nalunaarutigineqarsimasut nuna tamakkerlugu 599-iusimapput. Taakkunanilu quliniit 20 tungaanut ukiullit 128-ullutik, 20-niillu 30 tungaanut ukiullit 176-iusimallutik. Tassa inuusuttuaqqat inuusuttullu inunnit ukioqqortunerusuniit amerlanerullutik. Inuk imminut toqunnissaminut eqqarsaateqartoq soqutiginagu akueriinnassavarput. Imaluunniit arlaatigut iliuuseqarsinnaavugut. Det vigtige er at få sat ord på, hvad personen har tænkt sig at gøre. Og sige, jamen, ved du så, hvilken konsekvens det har? Det er, at du ligger ude i kirkegården, hvor andre har det rigtig svært, fordi du har taget det her valg. Man skal tage det her alvorligt, og man skal snakke med pårørende, eller med den, der har de her tanker, fordi det er en person, der råber om hjælp. Imminortarneq akuerineqarsinnaanngilaq, aamma aqqut kingullertut atugassaannginnami. Ingammik asannitseqartilluni, qanigisaqarluni. Et andet emne i forhold til selvmord, som også er meget vigtigt at fokusere på, det er alle de efterladte. Når der sker et selvmord i familien, så er det ofte meget svært som pårørende, fordi der er en masse skyldfølelse. Og den skyldfølelse, det er jo noget af det, som vi som præster skal gå ind og hjælpe med at få fjernet. Fordi når en menneske begår selvmord, så er det et valg, de har taget. Og det er ikke et valg, som pårørende er en del af. Imminortartut ila artorsarlutik inuunertik kipisarpaat. Kisianni eqqarsaatigineq ajoramikku qanigisat suli artorsarnerusussaagatta. qimaaffissaanngikkaluarpata. Inoqarpoq annaasaqartunik, ikilerneqartunik, sajuallatsinneqartunik. Inoqatitta imminnut toquttarnerinut arlaannaalluunniit akisussaasutut pisuutinneqarsinnaava? Ilaqutariit sumiginnaasimasutut taaneqarsinnaappat inuusuttut taama amerlatigisut imminnut toquttarpata? Isumaqarpunga politikeriugutta, maani innuttaaqataagutta kikkuugaluaruttaluunniit tamatta akisussaaffigigipput, uuma ajornartorsiutit tamatta qaangerniarnissaa. Meeqqap avatangiisai pingaaruteqartorujussuupput meeqqap kingusinnerusukkut qanoq inuuneqalernissaanut, qanoq pissuseqalernissaanut kinaanissaanut. Taamaattumik pingaarsorivarput uagut taanna utsikkartuartoq imminut toquttarneq unitsinniassallutigu, unitsissagutsigu taava piaartumik meeqqap immaqaluunniit inunngunnginnerani imaluunniit inunngoreernerani nalaani, tamassuunga nalaani, paaqqutarineqalernissaa imaluunniit suliarineqalernissaa ilumut meeraq, meeqqap pisariaqartitani pissagai. Meerarpassuaqarpoq, aamma inuusuttorpassuaqarpoq, ajoraluartumik mikisuaraanerminngaanniit sumiginnagaaneq aqqusaarsimagai. Taakkualu tunngaviusumik pisariaqartitat pineqarsimanngikkaangamik aamma meeqqat inuusuttullu perortarput annertuumik qamuuna amigaateqarlutik. Aqqutissiuisussaavugut uagut meeqqattunnut. Naleqartitagut aamma oqaatigisartussaavagut meeqqatsinnik erseqqissarlugillu. Immaqa taanna pisariaqartinneqarami ila inuusuttunut massakkut imminut toqunnissaminnut eqqarsaatersuuteqartuni assersuutigalugu. Naleqartitakka suuppat? Naleqartitat aallaavigalugit anguniagaqartussaavunga. Inuusussaavunga. Immaqa ersernerluppallaartoq naleqartitaa. Familien har altid i det arktiske haft en meget stor betydning. Den har de senere års udvikling gjort, at betydningen af familien bliver mindre, og dermed mulighederne for den styrke, som familien kan give til at ønske at leve livet videre, den er blevet mindre. Unalu aamma pingaartorujussuaq tassa eqqaasariaqarpoq imminut piffissaqarfeqatigiinnissaq. Tassa soorlu maannakkut eqqarsaatigineqartarpoq aningaasat allallu suliffiit imaluunniit allamut ilaa pineq. Isumaqarpunga pingaartorujorujussuusoq. Tamakkua puilaarlugit eqqissilluta uagutsinnut naapeqatigiissinnaanissarput. Ilumut meeqqagut oqaloqatigissallugit taama piffissaaleqilersimatiginerpugut. Imaluunniit perorsaariaaserput ima ajortigilersimava, allaat meeqqagut inuunerminni ajorsartarnerit aporfissallu allat aqussinnaajunnaarlugit. Kisianni isumaqarpunga meerartagut ullumikkut taanna nukatsitsineq ilaa aamma qaangerniarneqartariaqarpoq, naameerneqarneq meeqqat ilikkartariaqarpaat. Ullumikkut meerartagut angaaginnarlugit pigaluarutsigit imminut tatigineranni ikiornavianngilagut. Aamma inuttut oqimaatsunik aqqusaagaqarsinnaaneq meerartatta taanna nukittuffiginerulerpassuk siunissami soorunami imminut tatiginerunerat nukittunerunerat taanna anguneqarsinnaavoq. Soorunami aamma peqqutaavoq taanna ilaa nukatsitsineq. Qujaginnittorujussuuvugut asannittorujussuullutalu angajoqqaajusut amerlasuut. Kisianni ilannguit aamma immaqa aqqutissiorneqarnissaminnik pisariaqartitseruttorlutik angajoqqaatut ilaa qanoq perorsaasuunga, perorsaaguma qanoq iliorlunga, ajunnginnerpaamik aamma siunissami tunisinnaavara sakkissaanik imaluunniit atorsinnaasaanik ilaa. Meeqqat pinngitsuuinnata tamakkuninnga tuniorartariaqarpagut unammillilaarlugit, unammillinngivikkutsigit Iluatsissaat tamaaviat qanoruna piiarlugu immaqa soorlu immaqa artornartunik misigitikkusunnagu aqqutissaa oqilisaappallaarutigu angaaginnarlugulu piumasaanik tunioraannarlugu taava tatitunera aamma peerutissaaq. Taavalu ineriartornera aamma imminut upperisinnaanera aamma immaqa ineriartorsinnaanani. Det vi ofte ser, det er, når ens kæreste er gået fra en, eller at man har lidt et nederlag på en eller anden måde. Når unge mennesker eller par er sammen, og man så siger, at man pludselig går fra hinanden, så kan man måske true med at sige, hvis ikke vi er sammen, så begår jeg selvmord. Men du kan ikke tvinge et andet menneske til at elske dig, for det handler om den frie vilje, om at man ikke kan tvinge en anden menneske til at elske en selv. Hvis man så begår selvmord og prøver at give den skyld til den, man har haft et parforhold sammen med, så skal man ikke have den skyldfølelse, fordi du kan ikke tvinge et andet menneske til at elske dig. Og du har selv taget det her valg at begå selvmord. Den kan du ikke overlade til den, der har været din kæreste. Inuup ataatip nanivaa nillureersoq uteqqissanngilaq. Uteqqissanngilaq. Ilaqutaasut qanigisallu inuiaallu annaasaqarput eqqortittut amerlaqaat inuup ataatip toqqagaanik. Ulluinnarni immitsinnut nalinginnaasumik oqaluussinnaasarpugut. Kisiannili immaqa qamanermioqarsinnaasarpugut oqaluuserissallugit tunuarsimaarfigisartakkatsinnik. Soorlu assersuutigalugu misigissutsinut tunngasut. Soorlu assersuutigalugu nalunngilarput Kalaallit Nunaanni imigassamik hashimillu atornerluineq annertoorujussuusoq. Taassumalu kingunerajuttorujussuuaa meeqqat sumiginnagaasarnerat una imaaginnanngitsoq sumiginnagaaneq ersittoq kisianni aamma misigissutsitigut sumiginnaaneq annertooq pisarmat. Ilaatigut angajoqqaaminni imigassamik ajornartorsiorfiusuni aammalu allanik angajarniutinik atuilluni ajornartorsiorfiusuni ilaatigut peroriartorsimasut amerlapput taamatut imminut toquttartut. Taamaammat suliniutit assigiinngitsut pisariaqarput, ingammik soorlu kattorsaanerit, taavalu aamma ilaatigut matoqqanerujussuaq, immaqa kanngusunneq, imminut pisuutinneq, tamakkua tamarmik ajornartorsiutit qaangerniagassaapput. Det er derfor, jeg mener, at selvmordsdebat, det er meget tabubelagt. Man vil ikke ud med det, fordi man måske selv har været med i det her, og selv mærket det, og har selv haft en familie, der har med det her at gøre. Kisianni amigaatigivarsarput aajuna uagut inuit imaluunniit maani nunatsinni ammarneq avammut saperatta oqaloqatigiissutigisinnaallugu taanna imminortarneq. Ila matoqqavoq, suli matoqqavoq. Imminerusuttut, imaluunniit imminerusullutik eqqarsaateqarsimasut inuusuttuaraarannguit naapissinnaasarpagut. Saaffiginnittartut qulininngaanniit ukioqarsinnaasarput. Tassaninngaanniit ilisimasarparput meeqqat inuusuttullu tapersersorteqarnissaminnik misigissutsitigullu arlaatigut malugineqarlutillu oqaloqateqarnissaminnik amigaateqartut ajoqaluartumik nunatsinni amerlasoorujussuusut. Eqqarsaatigeqqittarpara taava soormiuna oqaluuserinngikkipput. Aamma nalunngilarsoq ila. Innimisuttorujussuusarpugut ileqqitta ilarivaa taanna innimisunneq. Nuanniittunik oqalukkusunneq ajorpugut inoqatitsinnut. Kalaallit Nunaanni inuit tamatta naligiippugut. Assigiimmik naleqarpugut. Kisianni inuusuttorparujorujussuaqarpoq imminut naleqartinngilluinnartunik. Akornatsinniippoq. Inuit imminut naleqartinngitsut ikiorneqartariaqarpoq, oqaluunneqartariaqarpoq. Pisariaqartippaatigut oqaluunneqarnissamik. Maani angajoqqaavit ilanngullugu. Tamakkoqannginnerujussuaq aamma soorunami sunniuteqarsinnaavoq. Tunngaviisinnaavoq aamma imminortarnermi ila ikiortissaqanngilanga. Aamma angajoqqaakka saaffigisinnaanngilakka, paasisinnaanngilaannga. Imaluunniit piffissaqanngillat. Det, der er vigtigt, det er, at vi har vores eget selvværd, vi har vores egen viden, vi har vores egen forståelse, vi har vores egen styrke, og det er det, der skal bringe os til at nedsætte antallet af selvmord. Politiit 2015-imi kisitsisit katersorsimasaat uterfigeqqikkutsigit takuneqarsinnaavoq imminut toqunnissaminnut siorasaarisimasunit 599-iusunit angutit 343-usimasut. Arnallu 256-iullutik. Tassa affai sinnerlugit angutaallutik. Kulturitsinnut ilaaginnannginnerluni angutit imminnut toquttarnerisa nalinginnaasuunera. Nalunngilara tamarmik oqartarput, oqaluuserileraangamikku, sooq angutit imminnut toquttarneri eqqarsaatersuutigileraangamikku. Nå, aammami tassa perorsagaanerat angutit qiaqqusaanngillat ila. Aamma ilumoortortaqarami ila. Misigissusilerinermut ilinnianngitsoortartut amerlapput nukappiaqqat. Ila uanga upperiuaarnerakku arlaatigut inuk nukittuguni misigissutsitigut pisariaqartitani pisimappagit. Taava tamakkua inuunermi aqqusaagassat aamma aqqusaarsinnaasagaat. Taamaammat apeqqut uaniisorineruara uanga, inuiattut kalaaliusugut sumiittugununa. Qamuuna qanoq ippugut. Apeqqut taanna. Sooruna imigassamut, sooruna ikiaroornartumut, sooruna imminornermut, taamatut taama annertutigisumik inuiaqatigiinni kultureqalersimasugut. Uagut meeraagallaratta tusarneq ajorpugut imminortunik. Qanga itsaq, inuit kalaallit akornanni imminut toquttarneq nalinginnaasuusimanngilaq, qaqutigoortorujussuusimalluni. Piniagassaaleqilerfiup nalaani annermik utoqqaat illoqatigiit qimattarsimavaat toqujartortillu asimut. Tamanna pissuteqarpoq perlernersuaqarfiup nalaani. Soorlu illoqatigiit akornanni imatut nerisuuginnarlutik inissisimanissartik pinngitsoorniarlugu. Taamaaliortarsimapput taavalu aamma inuiaqatigiit illoqatigiillu ingerlaqqinnissaat qulakkeerumallugu taamatut iliuuseqartarsimallutik. Aamma tunngaviit assigiinngitsorpassuupput amerlasoorpassuullutillu. Kisianni misissuinerit aamma takutittalernikuuaat, assigiiffeqartugut soorlu uagut nunarput, Kalaallit Nunarput. Taavalu Canadakkunni, Australiani, nunasiaataasimasuni inuianni paasineqariartuinnarpoq assigiimmik taamatut imminut toquttartut amerlasoorujussuusut, imigassamik ikiaroornartumillu aamma atornerluisut amerlasoorujussuusut nunani taakkunani ila. Tamakkua sakkortut misigisat amerliartuaarpummi. Ikioqatigiilluta unititsigit. Ukiut kingulliit 60-it 70-illu ingerlaneranni Kalaallit Nunaanni ineriartorsimaneq sukkasimaqaaq. Piniartuunermiit inooriaatsimut atugarissaarnerusumut ikaarsaariarnerup nalaani. Piffissami tassani imminut toquttarneq aamma nalinginnaasunngorsimavoq. Titartagartaliussami uani takuneqarsinnaavoq imminut toquttarneq 1951-imiit 2002-mut qanoq annertusiartortigisimasoq. Kisitsisit atorneqartut tassaapput inuit amerlassusaat 100.000-iugaangata inuit imminut toqussimasut amerlassusaat. Inooriaatsip allanngoriartorsimanerata kinguneranik sunniuteqartumik nunatsinni taama annertutigisumik imminut toquttarneq sunniuteqarfigisimanerlugu. Inuiaqatigiinni taamannak imminortarneq ima annertutigilersimappat, ersaritsigilersimappat taava imaassimassooq Emil Dürkheimip, sociologiprofessorip nassuiaanera ilisimatusarnera tunngavigalugu ila inuiaqatigiit aqutseriaatsimut naleqqussarsimappata imaanngitsoq aqutseriaaseq inuiaqatigiit naleqqussarluni taava ajornartorsiutit aporaannerit kingunerisaanik inuiaqatigiit ila annikilliulerlutik imminornermut saattut amerliartulertarput. Taannalu ilisimasarnermut uppernarsarneqarnikuuvoq. Inuiaqatigiit tunngasut antropologiimut tunngasortai misissortariaqarami imaanngitsoq psykologi imaluunniit inuk ataasiakkaamik katsorsarneqarnissaa pinnagu aamma inuiaqatigiit inissisimanerat aqutseriaasia tamakkertumik misissorneqartariaqarnerata Emil Dürkheim tassani ilisimatusarnermik uppernarsisinikuuaa. Taanna uagut pingaartitatta, pingaartitarput susassareqatigiinneq, ila allaat qimakkiartingaaratsigit tassa systeminik ataqqinningaaratta strukturilersorneqarnerit suut tamarmik iluseqarput maani, malittarisassaqarpoq. Taamaalernikuungaaratta individualistiniangaaratta uffeqannartarpiarput suli kollektivistiiseq tassami, ila susassareqatigiinnermi imalik. Kusanartorsuarnik nalituunillu pigisaqartugumassa qimakkiartuinnavipparput aamma taanna. Sooq oqaqaaq inippaakkulu ila kiserliortutut misigisimasarput saaffissaasuusillutillu. Ikorfartorneqanngikkuit, ikiorneqanngikkuillu. Aamma tupinnanngilaq neriuutaarunneq misigineqartarsimassappat arlaatigut. Taamaammat meerartagut inuusuttortagullu tamatigut misigissutsitigut tapersersortuarnissaat tamatigut ikiorneqarnissaat taassuma saniatigut systemi aamma imminut aperisinnaassusaa qaffassarlugu uagut taakkununnga qanoq tulluarsarnerusinnaavugut. Taava immaqa siunissaanut qaamanerusumik ammaassisinnaagaluarpugut. Massakkut inuit kiserliortorujussuullutik inuupput. Saaffissaasuusisorujussuullutik. Tupinnanngitsumik ila. Angummanniapiloorneq, nalimmassarniarneq, naleqqussarniarneq, individualistiiniarneq uffa. Taamaattuunngitsugut. Kisianni tassa tamanna piumasarineqarpoq angusaqassagutta nunatsinni. Imaassinnaavoq oqaloqatigineqartarsimanngitsutit qanoq innersutit. Imminut naleqartinnerit annikitsuararsuuvoq. 15-inik ukioqarputit. Ilinniaqqinniarlutit systemimut ingerlariaqqinniarputit. Systemi piumasaqaatigivaa imminut naleqartillutit, nipituullutit, qallunaatut pikkorillutit, taakku pissusaanik pikkorillutit ingerlaqqissasutit. Nammatatillu nammallugit ilaqutanninngaanniit. Immaqalu taakkua kinguaariinni nammatarivaat 50-60-ikkunnili. Kisianni ilinniarfimmut isersinnaanngilatit qallunaatut oqalussinnaannginnavit. Imminullu aamma naleqartippallaarnak nassataqaravit. Ilinniarfinni taava ingerlaqqissinnaanngikkuit taava 15-inik ukioqarlutit siunissat sumut killissava? Ilinniarfeqarfimmut isersinnaanngilanga. Angajoqqaakka immaqa imerajuttuupput. Naak siunissara? Taava qanoq misigissavit? Taamaakkaluartoq aperisarpugut sooruna imminortartut. Ila. Suliaqarnitsinni inuusuttortaqarpugut aamma imminut naleqartinngilluinnaqqeqqissaartunik. Imminoraluallarunik imminut naleqartigigaarami soqutiginngilaa. Assigiinnarpaa. Ikiorneqartariaqarput. Aamma systemip iluani piareersimasariaqarpugut. Tamakku inuusuttut taamatut inissisimasut. Piaarnerpaamik ikiorneqarnissaa. Aap tassunga aamma apeqquseeqqissinnaavugut. Inuiaqatigiit inuusuttortatsinnut tulluarpat. Systemi inuusuttortatsinnut tulluarpoq. Kalaaliaqarparujorujussuit sunngussagunik maani nunami. Systemi taakkununnga tulluarsagaava? Ineriartupiloornikuunitsinni aamma piffissaq naalagaasorujussuanngornikuugami ila. Siornatigut sila naalagaavoq ila. Massakkut piffissaq initoorujussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu uannut oqaloqateqarniarivit, psykologimik oqaloqateqarniarivit, kommuniliaqqaarlutit. Taava piffissaliisoqassaaq, kommuni aamma ammasarpoq uani. 8 til 5. Taava piffissalerneqassuutit, nå, Gatsimukarsinnaavutit, sapaatip akunneri qaangiuppata, imaluunniit sapaatip akunneri marluk qaangiuppata, marlunut. Maani maanngaanniit oqaloqatigissavara, ja tamassa. En time piffissarivarput, ila. Taanna isumaqarpunga atorneqarsinnaanngillat inummut. Inuk atorfissaqartitsinerani qamuuna oqaloqateqarusunnerani taanna isumaqarpunga sukkasuumik piaartumik nalunaaqutsernagu atorneqartariaqartoq. Ilaqutaasut qanigisallu inuiaallu annaasaqarput eqqortittut amerlaqaat inuup ataatsip toqqagaani. Sooruna kalaallit amerlasuut nunat kitaamiut inooriaasiannut nutaajunerusumut assingusumik inuuneqassallutik sapernartittaraat. Kalaallit inuiannut allanut sanilliullutik sanngiinneruneramik imaluunniit allatut itinerusumik tunngaveqartumik pissuteqarnerluni taamatut allanngortumik inooriaaseqalernissamut ajornakusoortitsinerannut. Qamaniikama suli taanna uagut perput susassareqatigiippugut inissiarnersuunissaq, kiinarsiornissaq ila immitsinnut ataqqilluta, ajunngilit ila marsernissapput aamma taanna immitsinnut paarinissarput. Suli ilutsinniikami. Aatsaat allanngortikkusukkutsigit, kinguaariit arfineq-pingasut aatsaat qaangiutereerpata allanngorumaarpoq. Taama itisutigisumik pigisarpagut naleqartitagut. Imaluunniit ileqqugut. Og der er det meget vigtigt, at vi i vores samfund opbygger den familiestyrke, som vi har kendt før i tiden. Og den betydning for selvmordsforebyggelse er mægtig stort. Men det er et stort arbejde, og det er ikke et nemt arbejde, men det er et meget vigtigt arbejde, der skal gøres. Så fokus på familien. Iliuusissat pingaarnerpaat tassaagami. Naleqartitarput taanna. Nassaareqqissallugu akisussaaffigeqatigiinneq. Kusanartorsuarnik naleqartitanik pingaartitanillu peqarpugut. Taakku nassanngitsuussagutsigit nalimmassarniarnitsinni. Mersornartorujussuusoq siunissaq. Uggornartorujussuusoq. Nalitoorujussuupput taakku pigisagut qamani ilutsinni. Pingaartitagut, naleqartitagut, ileqqugut. Nassarlugit ila. Nalimmassarlugit. Atugassianngorlugit maani nunami. Imatuunngitsoq, uagut nalimmassarniassuugut, naleqqussarniassuugut maanga. Det er ikke noget, der skal komme udefra. Ansvaret er vores egen. Styrken til at gøre det skal vi selv finde i vores egen familie, hvor familien er en central del i hele forebyggelsen af selvmord. Det er vigtigt, at man ikke har selvmord som den sidste løsning. Der er altid hjælp at hente. Kirken står altid åben. Og der er også andre, der gerne vil hjælpe. Hvad er det grønlandske sundhedsvæsens tilbud, hvis der er nogle unge mennesker, der står i en situation, hvor de siger, nu er livet ikke længere værd at leve? Så er der altid åben ved sundhedsvæsenet i 24 timer i døgnet, året rundt, så man er altid velkommen til at henvende sig, hvis livet bliver for svært for en. Aap, kiukkumasorpassuaqarpoq. Allaat nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu ukiut tamaasa septembarip qulingat ulloritinneqartarluni. Aaqqissueqataasut ilaat aperaara sooq inuit ilaat ikiunnissaminnut tunuarsimaartartut. Ikiueriarnissarpullu alloriarfigissagutsigu iliuusissaq siulleq sunaasinnaanersoq. Ukiuni kingullerni kingulliunerusuni eqqarsartariaaserput allanngoriartorsimavoq. Taassumalu kinguneranik immitsinnut oqarfigisalerluta unaana ajornartorsiortoq ikiugassarpugut imaluunniit ikiugassarinngisarpugut. Taamaalilluta immitsinnut killilersulertarpugut inuk ikiugassaagaluaq ikiunngitsoorlugu. Taamaalillunilu aamma imminut toqunnermi paasigaangatsigu immitsinnut pisuutittarneq pisarpoq. Aammalu immitsinnut ajorineq pilertarpoq. Taannalu pinaveersaassagutsigu. Taava inuk ajornartorsiuteqartut takugaangatsigu aperisinnaasarpugut: Ajunngilatigit? Ikiugassaavigit? Taamaattoq inuk ikioqqulluni saaffiginnittoq akorlugu ikiorlugu pisarsiuk. Takoreerpat Nunafondip isiginnaagassiaa imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu oqallinnerunissami siunertaqartoq. Imminut toquttarneq nunatsinni ajornartorsiutitta annerit ilagivaat aammalu imminut toqarsimatillugu nunaqqatigiit annertoorujussuarmik eqqugaasarpugut, kingunertoorujussuarmillu ajornartorsiutissanik aamma nassatassinneqartarluta. Imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu nunatsinni ammanerusumik oqallinnissami una aallakaatitassiaq siunertaqarpoq. Taamaattumik Nunafondi sinnerlugu peqatiserivassi nunatsinni imminortarneq akiorniarlugu imaluunniit pinaveersaartinnissaa siunertaralugu ammanerusumik qanoq pinaveersaartitsisinnaanerluta oqaloqatigiinnerusariaqartugut. Qujanaq isiginnaaqataagassi.